chini bubagra sak hamyang jak chung joto tiprasana saimano tabo hingke chung Facebook rogo nugo MDC Sarajesh Tipra bubagra ni hamkrani bagui tuisao lampra wa thobrui suri laika bubagra ni hamkrai ba bini sak hamui hainani bagui ke chung bono news rogo bo kwbangma jagano chung khnao tiprasani bagui bo chubama rok chung nugo hingkam to bubagra hamna basi kok chung kunphano bini information nok manyang tongo tabo bubagra ni actually chung tabuk bo bubagra ni sori hamyano hne chung saimano tamni humle chung joto siwo bubagra bo sori hamga kai bini social media o bo active tongo tabu khai amsuk active nugia bono bini sori basi bo paya amoni bagini bo social media tai tiprasani bagi bo samung khanya mo sumpano samung khaimia ntongna gani kene chung bubagra ni bagi masur lani tamni humle chung bubagra no kaisano chung asa tai kemno chung asaimia chung thangjangni bagi bubagra simano kaisa asa gitine ang asuk video khaimalia kolokai tanumla ang tini kisa bijing tomani omo haipena Facebook flat chakanu mani baga ang tini video ri marika bkhaw belake tongthoka bonugui amsuno hambai।